Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamillabinti duamillabintunu, Lei regionali bintiduus duamilladixotu, artìculu bintiduus. Sa puntada de Cosas Bellas de oi s'at portau a Seui e Seui est unu logu diaderus de interessus mannus, nci funt unus cantu museus, logus de biri e de connosci diaderus beni, deu pentzu a custu Palatziu Liberty de su millenoixentucincu chi fiat sedi de una sociedadi mineraria, ma nc'est su presoni ispagnolu, innoi etotu acanta 'e custa pratza nc'est sa sedi de su municipiu de su milliotuxentucincuanta, aundi ant fatu aposta un'aposentu, una pinacoteca, aundi nci funt cuadrus e telas diaderus de importu mannu e cosas antigas. Nc'est Domu Farci, Un'atru logu de connosci, aundi nci funt stugiaus da su de su duemillaetrexi ant realizau un'atru museu, duncas innoi in Seui nci funt medas cosas, ma una cosa de ispantu ca nosu seus circau est propriu su museu de sa Maia, unu logu diaderus de importu po custu mundu de antigu de is bruscias e bruscerias, duncas andaus a connosci cun sa cooperativa S'Aremigu custu logu diaderus de incantu de connosci impari e connosceus totu cussas cosas ca fadiant in is tempus antigus is bruscias e bruscerias, duncas sigheimì ca oi bieus unu museu diaderus de ispantu. E duncas innoi in Seui nc'est diaderus una domu, unu logu de ispantu mannu. Salude Ignazio Marci e custa est diaderus sa domu 'e sa maia, no? Salute, eia, tenis arrexoni. Nosu seus in s'imbucada de s'omu 'e sa maia. Est una una unu de is museus chi nc'est in bidda, funt cincu, poi ddus eis a biri. E poita innoi in Seui, custu, cumenti naras tui, cun sa cooperativa S'Aremigu ca sa cooperativa aundi traballais bosatrus, cantu seis in custa cooperativa? Seus seti. In seti. E nc'est propriu unu chi podeus tzerriai sistema museale innoi in Seui, a no? Nci funt diaderus unus cantu logus de interessu mannu. Eja, duncas su Museu 'e Seui nascit in is annus otanta e est cumentzau cun duas struturas, sa su presoni e sa palatzina Liberty, poi sighenti est arribada sa Casa Farci, nomenada aici, s'Omu Farci, s'Omu 'e sa Maia e sa Galleria Civica. E s'Omu 'e sa Maia, poita, comente est cumentzada sa storia de fai nasci innoi in Seui una 'omu dedicada totu a sa maia, a is bruscias e totu cussu ca sutzediat cun is cosas antigas. Sa comuna iat decidiu de comporai custa 'omu poita est s'unica chi est abarrada cun una barandiglia in foras longa, tipu 'omu barbaricina. E poi Massimu Pinna ca ammontat totu si dda stat fendi biri, est bella diaderus, totu in linna custa. Si, meda interessanti, s'unica chi est abarrada. Però fut ormai sdorruta, duncas su comunu dd'at comporada, ddu at postu in manu e durante su sa fasi 'e su fàbricu de s'assèliu ndi bessiat foras una mazina, una una chi fut atacada in unu in unu stampu de su muru e quindi. Imoi dda seu biendi, custu custa sachitedda, no? Si, custa sachitedda de de linu, anintru ddu at arroba 'e cuncordu, nusu Paperottos, scrittos e. Ma custa it'est Ignazio, una una maia bona, una maia mala, ita. Est una maia 'ona siguramenti, poita almenu de de su chi chini dd'at castiada e studiada nat chi est una cosa chi serbiat po fai fortza a is meris de sa 'omu, teniat contu ca innoi nci at biviu peri unu predi e duncas sa cosa chi faiat non iat essi siguramenti po fai mali, mancai In bidda si contit de calincunu predi chi faiat s'unu e s'atru, insoma. E infati innoi eus a biri cosas de maia bonas, ma de maia malas puru, e duncas totu cussas totu cussas fainas antigas chi faiant, is mazinas, innoi ndi seu biendi unus cantu, mazina mazinas lègias cussas ca funt innoi, eus biu cun totu is puncias in is ogus e totu cantu, e totu custas bambuleddas innoi de petza, custa cosa est maia mala ca fadiant intzandus. Dda faiant, ndi faiant pagu po fortuna aici nant, poi ita essint fatu in cussus in cussus annus bai circandi, no ddoi fusti, non nc'at documentatzioni. E quindi est totu comente nai contus chi si passant de s'unu cun s'atru, insomma, quindi no non documentatzioni non si nd'at. De documentatzioni però teneus una documentatzioni de propriu de una femina seuesa, custa Catalina Lai, ca fiat una allevadori, una maistra 'e partu, a no, e duncas issa, sigumenti intzandus cumenti mi narasta tui etotu, is pipius candu nasciant meda moriant, e intzandus poi custas cosas ca funt sutzedias dd'ant a issa etotu acusada de essi una bruscia, una coga e totu cantu. E duncas in su millecincuxentus otantatres, mi parit, ant propriu fatu su processu in Tatari, a no? Eia, duncas custa femina, comente fus nendu tui, fut una allevadora e che est sussediu, is bixinas e is atras chi biviant in bidda dd'ant fatu sa buga imputendudedda ca fut una coga, una brugia, una mazinera, insoma, zerriadedda cumenti 'oleis. Quindi benit incanciofada custa femina, tenturada, acapiada e leada a Tatari e in cui benit processada impari a is atras catodixi feminas in sa matessi dì, dd'iant processada su catodixi de austu. E quindi s'imputu fut lègiu, insoma, de essere una coga, una brugia. Custa femina narat, no, no est beru, deu custas cosas no ddas facu poita no est materia mia. E tandu su chi ndi dda fut sighendi, fendudeddi is domandas, dd'at nau, est, tui non bolis nai sa beridadi, tando ti 'onaus una striulada. E quindi duncas funt arribbaus a dd'ant scecutada, pistada, ogna trumentu chi dd'ant ogna trumentu lègiu. In cussu momentu cussa cambiat sa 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 cosa chi narat e narat, sì est beru, deu so una coga, so una brugia, biu su diaulu, sa tentassioni, zerriadeddu a milli modus in Seui po zerriai s'eremigu, su foras de nosu, insoma. E bociu genti, facu amalaidai is pegus, ddu facu po contu miu, ddu facu peri pagau puru, quindi unu ddi pagat su sa mazina e faiat is chistionis. Po fortuna sua s'est sarvada, no dd'ant no dd'ant abrugiada cumenti capitat meda fitiana custa cosa E dd'ant cundennada a pigai noranta aciotadas, duncas ndi bastat trinta, trintacincu po ociri una persona. S'est sarvada, poi ita acabu apat fatu custa femina non si scit poita in su documentu no no ddu est scritu, ma siguramenti at fatu una vida cuntrita e magari est lassada finas a una parti, mancai a cudda manera, insoma. Eh va bene, cosas ca sutzediant intzandus cun s'inquisitzioni e totu cantu. E immoi, Innassiu, sigumenti seus in custu aposenteddu, poi deu non biu s'ora de intrai aintru ingunis, poita tengu custa crosidadi de connosci beni totus cosas de maias, de bruscias, de cogas e totu cantu, ma Innoi in custu aposentu eus biu unus cantu mazinas e poi custas erbas ite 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 funt? Ita c'intrant cun sa maia? Cumprendiri bosatrus puru ca sa maia est unu mundu, comente nai, chene làcanas. Una cosa podit essiri fata po fairi beni, una cosa podit essiri fata po fairi mali. Siguramenti candu ancora non teniant totus is cumpetentzias chi teneus immoi po sa meixina comente nau, ufitziali, ita s'umperant, erbas, arremedius antigus, impriastus, e innoi nci teneus sceddau una pariga de erbas chi umperant e tenint finas in bidda una nomea, funt umperadas peri po ateras cosas, teneus su cardumbulu, sa margaidargia, su lionaggi Custa est sa sàrvia e atras erbas chi s'umperant su Serbiant po fai cosas bonas o po fai dannu? Medas de custas, casi totu custas, beniant umperadas po agiudai sa genti chi s'intendiat mali, magari podiant tenni dolu a su stogomo, a una pala, is mermus, e sa vida fut insoma de cumbatiri. Certu, non nci fiant is pastiglieddas de oi, no? Atras beniant umperadas po atras chistionis, cioè umperant su lionagi atosconat sa genti, no est chi sa margaidargia su matessi, atras invece beniant umperadas po fairi, comente nai, specias de de pregontas a su a su tempus chi depit erribai, quindi in d'una certa manera Quindi custu fut s'umperu chi faiant. Infati ingunis teneus, immoi nci intraus in s'atru aposentu, una femina cun d'unu caddaxu e forsis ingunis cogliat Cogliant custas cosas, eia. Custas custas erbas. Duncas, si tui ses di acordiu andaus e cumentzaus a fai una visita in custa domu ca tenit tres aposentus innoi ma Poi cosas diaderus de ispantu mannu in susu ma ddas bieus dopu. Immoi intraus in un'aposentu de un'atru aposentu de sa maia. Andaus impari. Andaus. Beh, custa est sa prima aposentu ca fadeis visitai, cumenti funtzionat? Arribat sa genti ingunis, aundi femus nosus. Intzandus imbucat, ddis donaus unu pagu de informatzioni, giustamenti po fai cumprendi, e poi imbucaus innoi poita innoi chistionaus de Caterina Lai, de mazinas e atras chistionis. Mazinas, nci funt totu unus cantu cosas ca serbiant propriu po fai sa mexinas e totu cantu. E custa, subitu emu a bolli chistionai de custas perdixeddas ca ci funt in cussa vetrinedda. Allora cussa est. Contami de cussa vetrina. Comenti dd'eus a podi nai, a ddu tzerriai trinnitu no no iat andai 'eni, est una unu cosa chi beniat umperada po su pilu tita o po su lati leau, chi ddu umperant po su pilu tita po spegus Ddu faiat un'omini cun abrebus e paraulas santas, chi invecias fut po una femina ddu faiat un'atra femina po ddi torrai su lati. E cussu est su su trinnitu. Poi asuta ddu at linus in gruxi, chi funt is primus, beniant fatus seghendu lionaggi sa notte 'e Santu 'Anni e si poniat in pissu Poi in su sighenti ita ant fatu candu at pigau pei in Sardegna meda su sa religioni cattolica, a custus cuncordos fatus in linna ddu ant aciuntu santigeddus, sa conca cumenti est in cui sa conca 'e su Cristu. E poi a costau ddu at una una medaglia. Eh, cussa medagliedda ita est? Santa Rita, e cussa ddu imperant po nci stupai sa fileria in is terrenus, candu ddus arant, candu beniant manigiaus o candu beniant sighius. Nanca s'andat a una certa ora de sa dì, si faiat su giriu in is làcanas de su terrenu, aprepuliendu custas paràulas e quindi nanca no imbucaiat prus fileria o fera intre is bingias. Invecias nc'est unu Gesù Cristu in gruxi e ita nc'est? In cui comente fus ita est su breviariu ita est? Si, comente fusti nendu primu, cantu sa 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 religioni cattolica at pigau pei meda in Sardegna, ant cumentzau a umperai breviarius, is primus funt scritus in latinu, poi ddoi funt cuddus finas scritus in italianu e candu andant candu andas a ti fai aprebai de calincuna femina ta faiat Prima incumentzat a cascai, poi incumentzat a ti at ungiri cun chistionis, cun ollu, cun ateras cosas e poi in s'interis chi faiat custas cosas naraiat e contat, ligiat custus custus breviarieddus e poi erribai poi a ti ponni su su sa rugi o su cuddas magineddas senza parti chi ti doliat o chi insoma po ti sanai. O po ndi bogai su o po ndi bogai s'ogu malu o su chi tenias insoma. E s'atra vetrinedda nc'est sempri unu Gesù Cristu. S'atra vetrinedda ddoi at unu Gesù Cristu, est interessanti poita est originali de sa fini Otuxentus e dd'eus dd'eus espostu poita est in linna meda interessanti e asuta asuta ddu est in cui ddoi at cumenti nai botigeddus de de boticheria Poita calincunu poi andant a prindi su potecariu, si faiant 'onai magari sa mexina e poi ddu torrant a umperai po allogai is cosas chi cuncordant cussu, ddu at unu murtau po strecai sali o cosa, e poi s'atera est un'aciotu, ddu umperant po Simana Santa e si pistant po nanca po penitentzia, si pistant a pissu E dd'eus postu innoi poi. Poi ita dannu eh. Sempre unu est fatu in linna. Dannu mannu fadiat custa cosa. Eh si, si si, beh depiant penitenzia manna. Penitenzia manna, cosa cosa legia depiat essi fatu intzandus. Duncas in custu aposentu ci funt, nc'est una cosa ca est bella diaderus, E custa rapresentatzioni e isculturas, bosatrus ita eis fatu? Calincuna manifestatzioni? Contami sa storia de custa Candu est stetia oberta sa 'Omu 'e sa Maìa, s'amministratzioni at decidiu de fai una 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 unu simposiu de iscultura e quindi at cumbidau a bidda unus cantu de custus chi scint manigiai s'arti, insoma. E Giovanni Simbula iat bintu su primu premiu fendu custa cust'opera scultorea. Su titulu de su cosu fut L'inquisizione, la stregoneria e l'infanticidio e cust'omini at torrau a cumponni custa custas figuras, ddu est s'inquisidori, su pipiu straciulau. Sa cosa però interessanti de custa scultura est ca at umperau totu atretzadura chi beniat umperada de is massajus, quindi ddu est. E infati custu pamentu, custa ita ita est custa. Est unu unu mecanismu chi umperant in s'orgiola po po stulai insoma e invecias s'inquisidori si portat una farci, su su pratu de una pesa, unu spidu, poi ddi portat orroba de. Una una rugi fata cun grofalis de muru, Sì, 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 est una totu cosa cosas particolari, interessanti. Agatadas e recuperadas, bella, bellu diaderus, comente chi si zerriat custu Giovanni Simbula. Giovanni Simbula, casteddaiu, Casteddaiu. Casteddaiu. E duncas, e no, contami, ma custa domo contat unu mundu chi est totu de su mundu de is feminas Ah no, poita innoi teneus un'atra femina ca stat preparendi in custu caddaxu, preparendi cussas erbas chi eus nau prima, e ma funt totu feminas innoi aintru, a parti mascaras, no? Custu mundu de sa maia. Beh si, ma finas senza limba moi is feminas s'ant a inchietai, cumenti nant per par condicio, però innoi tenint, funt soberanas, insoma, poita funt cogas, maiargias, strias, mazineras Po is ominis nant, va bè, fut maiargiu, feridori 'e ogu e spaciau puru, ma segundu mei est fatu, poita sa femina insoma tenit totu unu mundu particolari, finas e cussa femina chi fusti nendu prima, Catarina Lai, dd'at imputada de essiri una coga po su cioè prus po su trabagliu chi faiat che non po po is poderis chi essit potziu tenni insoma. Inveci de dda tenni a manu pigada, poita fiat cioè un'allevadora, fiat sa persona prus de importu in sa comunidadi, poita fadiat nasci sa genti, invecis est sutzediu cussu chi est sutzediu. Scecutada. Na, contami de custa urtima vetrinedda, eo biu innoi nc'est espostu cussu sachiteddu chi ant agatau in custa domu e de innoi est partiu totu, podeus nai, de sa maia e poi ateras cosas in cera, ita funt? Comenti si fui nendu primu, su museu candu est nasciu at cuberau totu una surra de cosas chi beniant umperadas in is domus o chi funt incungiadas, atacadas o mai schescias puru. E in sa vetrina in sa parte 'e pissu ddu at una surra de maugeddas fatas in cera, chi sciis benissimu sa cera ca beniat umperada, in bidda nc'iat unas cantu feminas chi faiant is candelas po ddas portai in cresia e totu. E sa cera podit essiri umperada siat po torrai in cudd'e lugiri in cresia chi po fai cosas malas, insoma, po fai maias, mazinas e cosas aici. E infati inguni nd'eus agatau una pariga e ddas eus torradas a ponni, insoma, de modu chi ddas biant, poita est unu mundu chi ormai est scaresciu, cioè no est chi no esistit prus, non s'agatat prus. Ma narami una cosa, cun bosatrus mi parit ca innoi in Sardigna siat s'unicu museu de sa maia o nci ndi funt atrus? Allora, su chi scieus nosu, poi magari imoi nd'at a nasciri unus cantu, comente sussedit cun is mascaras in totu sa Sardigna. Pentzu chi nci nd'apat un'atru, chi sa chi non m'arregodu mali, a Birori o a Borore, cussu su museu 'e sa Maiarza. Però unu museu aici cuncordau aici, si chistionassi de maia, però poi de mascara, poi de is atìtidus, de letias, creu chi po imoi siat s'ùnicu. Sì, deu apu connotu, eus fatu una puntada in su museu de s'Acabadora, in Luras, ma fiat un'atra cosa e duncas custu est diaderus un'atru logu de ispantu mannu ca teneus innoi in Sardigna. Na, po spaciai is cosas de custu aposentu, inguni teneus una cascia ca fait timmi pagu pagu, poita nci funt manus chi bessint Però custa est cosa scenografica. Si, custa dd'eus fata po ingringhillitai is piciocheddus. Sa frigulia candu erribat, poita non funt prus imbissaus a, e benit unu pagu tostada a cumprendere unu mundu chi cussus non bivint prus, imoi chi ddis ponis a manigiai unu telefunu, E già funt prus bravus de nosu, sa no. Coidant, ma cosas aici ddis fuint e tando po ddus ingringhillitai tocat a umperai unu pagu de cosas scenograficas, insoma. E a propositu de cosa scenografica nc'est una cosa chi diaderus deu no emu mai biu, est unu pisitu, una gatixedda chi teneis innoi, ita ita cumenti s'agatat? Totus nant ca is cogas teniant animalis chi insoma cumprobant cun cussas, e est capitau ca Un'amigu at agatau in d'una in d'unu staulu fartzu unu 'atu aperdisceddau e nde dd'eus betiau innoi, quindi non podiat fai fini acabu mellus, insoma, sa coga, chistionaus de coga, poi calincunu si scrannusciat ca funt, nant ca insoma pagu ambient pagu animalistas, ma non dd'eus fatu nosu, una mumia, nosu teneus A Torino, a Torino tenint is mumias egizias, nosu teneus is mumias de is gatus. De gatus. Duncas, custa domu, cumenti at nau Nassiu dus minutus a immoi, nci funt is mascaras de su Carnovali e totu cantu e poi in susu un'aturu aposentu diaderus bellu de biri e de bivi custa esperienza de connosci. Duncas immoi nosu andaus a biri is mascaras de innoi de Seui E poi eus artziai in susu e bieus atras cosas de ispantu, duncas po chini si stat sighendi, nosu ddus cumbidaus a benni innoi, poita custa trasmissioni est nascia propriu po fai connosci totu is cosas bellas ca ci funt stugiadas in custas domus, cumenti custa de sa Maia, e duncas a cumbidai sa genti a benni. benni a s'agatai, a controllai, sigumenti immoi si usat meda, bistu ca seus dus annus in custa pesti manna de Covid e totu cantu, e su turismu est turismu locali, cussu ca nant de prossimidadi, no? E duncas nosu cumbidaus sa genti a benni a connosci custas cosas bellas ca teneus in Sardigna e chi si contant storias diferentis s'una cun s'atra ma diaderus totu de importu. E immoi andaus, passaus de sa maia a un'atra maia, custu su misteriu de su Crannovali e totu cantu. E duncas andaus a cudda parti, Marcu Loggiu si stat riprendendi, immoi portat totus is telecameras ingunis, fadeus custu passaggiu e bieus atras cosas, benei cun mei. Beh Nasu, innoi innoi diaderus un'atra cosa ca praxit meda de unus cant'annus a custa parti, in medas logus de Sardigna nd'ant torrau a bogai a pillu totu custa maschera de is crannovalis e totu cantu. Innoi puru mi parit ca est sutzediu sa matessi cosa, duncas unu sotziu chi at fatu ricercas e at bogau a foras unus cantu mascheras, chi si tzerriant cumenti innoi? Allora, sa maschera de Seui si tzerriat sa Mamulada. Sa Mamulada. Comenti sa 'idda prima fut una 'idda manna, poi at incumentzau a perdiri Genti, s'est unu pagu spanigada su s'umperu de custa maschera e fut abarrau feti comente nomini, Mamulada po nosu fut candu unu faiat sonu meda e quindi fut fut prus acapiai custa cosa chi non a sa figura, poi est nasciu custu sociu e at torrau a a presentai sa sa maschera, no est meda prus diversa de is mascheras chi funt in Sardigna, tenit una particolaridadi chi est custu curremare, innui sulant aintru e fait una muida manna. E poi totu is sonazus, campaneddas, is pillittus e totu cantu. E innoi c'est su sirboni ca est sa cussu ca pigant a cropus poita si pigat totus is curpas de sa comunidadi, aici est, aici fiant is arritualis antigus. Infati su nomini est s'urtzu 'e sa mamulada. 'E sa mamulada e duncas custu sciadau pigat sceti corpus e duncas est sa vittima ca però torrat a nasci cumenti sa natura e totu cantu e duncas custu est s'arrituali, duncas mascheras de de ominis, duncas antropomorfas, zoomorfas e totu cantu, ma nc'est sa barca e totu innoi, est innoi ita est unu omini bestiu a femina, unu omini bestiu 'e femina, a dolu bestiu a dolu, si a dolu, is feminas non podiant, non si podiant bestiri po sa mascarada insoma Esistiant feti is ominis. E custu est totu cun custu filu minettat de ddu segai e duncas de fai mala sorti po chi po chi ddi capitat. Ma inveci nc'est un'atera cosa ca no est simbulu de mala sorti ma est de fertilidadi, de vida e totu ca Portant in is tempus antigus innoi in Seui, no, custa figura de su fallu. Dd'ogant e dd'ogant in giru, bessiant, fut cuerrau, si zerriat su santrecore in bidda, fut cuerrau, ddi portat unu lenzoru in pissu si essiat in is bias. Ita fiant piciocheddus, ominis mannus, chini chi ddus portàt? Dd'ogant genti genti manna e candu atobias custu custus chi bessiant tocat a abarrai una una specie 'e giogu, fut andai a fai o a tocai, chi unu non boliat abarrai a custu giogu, a custu intzaiu. Ca non boliat tocai. No, non boliat tocai o a fai, depiat pagai, una scartina cugussada cussas, ddu 'etant su 'inari e acabat in cui, quindi custu puru est Chistionendu della falloforia nel Mediterraneo, insomma est una. E infati funt cosas ca funt difundias in dogna cali si siat comunidadi e cultura e totu cantu, torraus a is ritualis de sa vida, de sa fertilidadi e totu cantu. Innoi a nai sa beridadi in Sardigna nci funt pagus logus ca tenint custa tipologia, deu pentzu a sa fertilidadi e duncas a is mascheras de Ortzai, e a e fallus etotu de de Bosa e duncas ci funt unus cantu logus aundi si portat in professioni custu custa custu simbulu custu custu elementu ca contat de sa vida e de sa fertilidadi etotu. Duncas custu acodeddu ca eis fatu sempri aintru de custu museu de sa Maia Unu pagu de maia nc'est in custas custas cosas, poita duncas si pentzat a sa comunidadi, a sa a totu su su traballu de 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 is ominis, duncas de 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 su lori e totu cantu, duncas nc'est in calincunu modu custa cosa acapiada a sa maia etotu. Ma immoi torraus a s'argumentu, poita in susu ita teneus? A susu ddu est, comente nai, candu nosu nos ispaciaus e tocat a moviri, narant is antigus, in su gelu mannu. o in su ferru, tocat a biri, quindi ddu est sa letia cun is atitidus, is atitadoras, una cosa chi non podit mancai in Barbagia, in Sardigna, insoma, una cosa chi s'est sempri connota, o comente est sussedendu po totu is chistionis chi tocant a sa Sardigna ormai est schèscia e diventat, cumenti si narat, cosa po museu, però nosu dd'eus bòfia allogai poita teneus registratzionis d'epoca cun atìtidus, miserere e cosas particolaris. Si firmaus innoi poita immoi nc'est una scalitedda unu pagu particolari e traballosa a nci artziai, però nosu artziaus in susu e eus a biri cust'atru mundu Ca no est sceti de sa morti de is atitadoras, ma nc'est un'atru aposenteddu, sempri pitichededdeddu, cun unu triaxu e atras cosas ca tenint ingunis etotu atrus significaus, simbologia e totu cantu. E Marco, si ndi si tui bolis, andaus cun is telecameras, andaus in susu e bieus de completai custa bisita innoi in su museu de sa Maìa de Seui. Andaus in assu. Andaus. Innanzi innoi intraus in s'aposentu 'e sa morti, aici? Eia, de sa letia, si si. Innoi ci funt giai is atitadoras totu setzias acanta 'e su letu e in su letu c'est sa femina ca si nd'est andada e duncas sa primu cosa ca benit a conca castiendi sa femina ca est appena morta ca ci dda interrant cun su bistiri bonu, no? Custu est su bistiri prus bellu ca teniat fortzis. Nareus ca is mudantis, cumenti nant in bidda, funt a modu 'e pagu e duncas chi Ndi teniant unu de festa e is atrus funt cosa de po serbiri, po dogna dì, e siguramenti circant de dda, insoma, presentai in sa manera meglius chi podiant. Custu depit essi unu bistiri antigu, de candu est? Custu iat essi fine Otocentu, s'acabu 'e s'Otuxentus, si. Però in su gruppu folcloristicu mi paret ca non nc'est custa fògia, non nd'ant torrada a bogai a pillu. Moi giai, poita su museu, cumenti fustis nendu primu, at recuperau meda cosa de sa 'idda e nd'at bessiu a foras ca no esistiat una specie 'e divisa. No, certu, cussu no. E duncas nd'ant agatau medas de formas, coloris interessantis. Funt una bella colletzioni est si podit biri in Galleria Civica. Ah, beni beni. Duncas, e innoi in custu logu de tristura, podeus nai, ita sutzediat? Candu ci fiat sa morta in domu, beniant is feminas atitadoras, ca fiant totu genti connota de bixinau o parentis o amigas, o a deghinò si non nci fiant dda depiant tzerriai aposta, no, po fai, po contai sa vida de is mortus, cumenti est? Beridadi, in medas familias iaus a nai in termini italianus automonite e si dda cantant insoru etotu, atras bortas capitat ca non ddoi at nemus chi essit scipiu cantai, poita poi est unu donu custu puru, no est una cosa de pagu contu, tzerriant calincuna e ddi 'onant calincuna cosa e tandu cantat su mortu o sa morta, insoma, contendu sa vida e cumenti dd'iat passada e atras cosas, insoma. Imoi non si usat prus, mancu in Seui, no, custa pratica de is atitadoras, non si nd'agatant prus. Candu faint is interrus, cumenti funtzionat innoi, oi etotu? Oi funtzionat aici, chi sa morti arribat in domu, e funt pagus is sfortunaus a morri in domu, poita s'otanta po centu candu unu istat unu pagu mali est po si spentumai, Tzerriant s'ambulanza, ndi ndi leat a s'uspidali, in s'uspidali ti dda torrant in una scatuledda, poita su fatu est cussu, nau propriu in manera lègia lègia. Candu invecias capitat chi calincunu morgiat in domu, arribat a su 'ixinau e cuncordant totu, is parentis, quindi chi tenint sa fortuna de tenni calincunu chi cantat ancora calincuna cosa si S'agatat in bidda, est una cosa sussedit pagu e pagus bortas, a nai sa beridadi. Deu s'urtima borta chi apu biu un'atitadora fiat mi parit coranta, corantacinc'annus a oi e poi intzandus non nd'apu mai prus intendiu atras. E duncas custu insoma est unu mundu diaderus antigu ca però fiat de importu mannu poita is atitadoras fiant bravas a contai is cosas chi in vida iant fatu ominis e feminas ca ant acabau. sa vida cosa insoru e duncas fiat unu momentu de importu mannu po sa familia, po sa comunidadi e totu cantu. E innoi eis torrau a bogai a pillu custu letu antigu, custu totu no est sceti pintau, est propriu intarsiau, nci funt cositeddas chi ant postu, unu letu diaderus de familia ricca custu depiat essi, o no? Nareus ca su mobiliu fut a moda 'e pagu in is domus, duncas su letu genere liberty fini otocento, primi novecento e quindi teniant tres cuatru cosas bonas, primu primu imperant su letu a crispili cun sa stoja, custa insoma nareus ca est una cosa chi beniat in su benienti, però fut unu pecau a no ddu a no ddu ponni a biri. Bellu diaderus, custu diaderus. Est meda particolari. E duncas nc'est sa sa burra bona innoi e totu cantu e de custu aposentu, custu est Candu arribais innoi sa bisita est giai casi spaciada, poita mancat un'atru aposentu, ma contami una cosa Innassu, bosatrus ca innoi in Seui sigheis totu cussu chi eus tzerriau sistema museali, ma est museu difusu, difundiu in dogna logu, nci funt unus cantu logus cumenti tui as nau, chini est chi benit su bisitadori chi benit de prus innoi in Seui, est turista, italianu, strangiu, sardu, piciocheddus, iscolas, chini funt is bisitadoris de custu logu? Allora, teneus sa, comente 'idda, unu una sienda manna chi fortzis in medas biddas in Sardigna iant a sonnai 'e tenni, poita est sa beridadi, una 'idda seus, imoi una 'orta fustis una 'idda manna, imoi eus essi boh milletrecentus, milleduxentus, tenni cincu museus no est cosa 'e pagu contu, poi cun s'espositzioni chi nc'est Però teneus sa sciortuna de essiri atesu de certus logus, nosu seus atesu de sa costa, de is calas, de su mari, nosu seus atesu de stradas, teneus stradas chi funt frimas a s'Otugentus e quindi a medas ddis pigat gana mala a pentzai feti de setziri in macchina po andai innoi, quindi eus tentu una calada enormi de presenzas de visitadoris. A nai sa beridadi in is urtimus tempus est benendu strangia ma meda sardus, depit essi chi est giuau, scusai su sa brulla, est giuau su covid nareus, at iscecutau genti meda, teneus dannus chi fortzis at essi tostau a si ndi torrai a pesai, però in custus urtimus tempus eus bidu genti chi 'enit specialmenti de is citadis, de Tatari, de Casteddu, funt funt aproillendu e sempri 'e prus genti chi est Fendu gica de su connotu, cioè biri unu logu comente podit essiri custu aunia bis e intendis is atìtidus, su miserere chi 'eniat cantau in latinu. Imoi nosu ddu seus ascurtendi, Massimu Pinna at postu custu fundu de de cantus chi is atitadoras cantaiant e pregaiant in pregadorias e totu cantu, poita innoi, imoi dd'eus sturau, però candu unu intrat innoi Intendi propriu totu custus cantus e depu nai ca est una cosa, una bella esperientzia po chini non at mai connotu custa pratica, custas cosas, connoscit unu mundu diaderus particolari e totu. E nosu cumbidaus sempri, s'importu de custa trasmissioni est propriu cussu, chi tenit gana de fai connosci a is sardus e ddus cumbidai a benni innoi, poita in Seui, Seui non est unu logu de passàgiu, innoi si depit benni aposta po custas cosas, po bisitai sa bidda e po connosci totu is cosas bellas, usaus su titulu de sa trasmissioni cosa mia, po chi chi funt stugiadas innoi. E immoi custa nostra bisita ca acabat in cust'atru aposenteddu, aundi nc'est unu triaxu, ma no est sceti sa tessidura, su tessingiu naraus, ma tenit una importu diferenti e tui immoi si dd'as a contai. Andaus a. Andaus, andaus. Duncas Ignazio, giai custa cust'aposentu est bellu de ddu biri, custa linna e intaulau, totu custas cosas antigas, custas funt diaderus Custas ca s'agatant giai de sa fine de su Sexentus, candu ant cumentzau a fai custa domo, no? Fortzis no chi siant de su Sexentus no, fortzis poita est insoma dd'ant umperada po Setixentus, Otuxentus, Noixentus, quindi calincuna cosa dd'ant torrada a manigiai. Est stetiu però seberau propriu comente seberu de dda lassai comente fut in s'antigoriu cun sa taula chi s'agatat. Bastat a biri feti, est stetiu cambiau feti sa teulada poita fut insoma torrada e tocat a cambiai po su restu. Però custu tzinnibiri est custu? Castangia no, non imperant linna 'e castangia, su cuaddu 'e crobetta e totu est totu 'e castangia. Ah beni beni. Imperant meda sa castangia. E innoi seus in s'aposentu, in sa domu de su tessingiu podius nai, ma non sceti tessingiu, poita innoi nc'est unu triaxu e intzandus triaxus nci ndi fiant meda in is domus de is seuesus. Seui fut una de is biddas nomenadas po po sa po su tessingiu. Casalis candu iat fatu su ditzionariu statisticu Castia in camera de chi no Marco s'inchietat. Candu iat fatu su ditzionariu statisticu iat scritu ca ottoxentusdiexi fuochi cuatruxentusdexi telargius. Non nd'at abarrau nudda, custu est s'urtimu chi nc'est, magari nd'at calincunu in calincuna 'omu serrada, ma custu est s'urtimu chi teneus in su museu, s'unicu. E duncas dd'eus dd'eus postu innoi e poi dd'eus umperau po fai un'atra surra 'e ragionamentus chi funt. E infati contaus custu custu arrexonu, poita innoi nc'est, va bè, sa femina chi est traballendi in su triaxu, fendi fortzis un'aratzu, innoi fadiant burras, fadiant totus is cosas po domu, no? Esatamenti. Ma inveci custas feminas ita podint ita bolint rapresentai? Eus circau, specialmenti in custu museu, de umperai, cumenti fusteti nendu primu, totu is materialis chi teniaus, quindi sa trastaria chi si teniat in domu, po dd'umperai po contai istorias. A Seui si contaiat de custa custu contu de custas feminas chi biviant in una rutta e chi chi tessiant custu custus tapetus fatus cun filus de oru e bastat a ddue passai in s'oru nendu una surra 'e paraulas e de fueddus si podiat imbucai intru de custa rutta. Una 'orta imbucaus custas feminas faiant pregontas a chini imbucaiat Po biri chi fut unu prob'omini, una proba femina, chi fut insoma cuntzetuada o chi non fut cuntzetuau, chi teniat gusariu e atras chistionis. E a tenore de comente unu spundiat ndi podiat bessiri cun unu tapetu filau in oru, quindi boliat nai ca unu podiat biviri trancuillu, cun errichesa, cun cuntentesa e cant'atru, candu chi no atras bortas invecias abarràt framulanu intre custa ruta e beniat diventat una perda, una rocca, una cosa chi abarrat in cui. E no est atru ca su cumenti nai su contu chi si spostat de s'antighidadi, de su de sa de s'antica Grecia, quindi col mito delle parche, est arribau finas a innoi, poi dd'ant contau a manera sarda, in atra manera, ma sa chistioni est cussa, insoma. Duncas custa custus filus, custa lana e totu cantu tenit, bolit evocai puru totu custus arrexonus ca fiat nendi Innassiu. E duncas immoi mi paret ca custa cun custu aposentu eus spaciau, no, eus fatu sa bisita de totu sa domu de sa Maia, custu logu diaderus ispantosu e duncas deu si cunsillu de benni a agatai is amigus de sa cooperativa S'Aremigu, tanti po aturai in tema, no, e de de sa maia e de totu custas cosas e duncas invecis sa puntada chi sighit at essi una puntada de cosas bellas sempri de de tessingiu chistionaus poita si nd'eus andai, nosu seus in Brabaxa de Seulo e si nd'andaus inveci in un'aturu logu, andaus in Barigadu, andaus a Busachi E a Usachi nc'est una antiga arti de su tessingiu e inguni si traballant lana, su linu e faint cosas bellas diaderus e de ispantu, ispantosas po bistimentas de omini e de femina e duncas emus andai ingunis imparis, si fait prexeri, a connosci cust'atra arti antiga ca tenint feminas e ominis de custu logu chi est Busachi e duncas eus a castiai is cosas bellas chi stugiant in custu museeddu ca nc'est in Usachi. Duncas gràtzias a totu, gràtzias a Innassiu, gràtzias a totu is sotzius, at nau ses o seti, seti de sa cooperativa, fadei traballu bonu e fadei connosci beni totu custas cosas e nosu si nd'andaus de Seui po andai a Usachi a fai atras cosas bellas. Gràtzias a totus. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei regionali bintiduus duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.